တို့ရေဘတ်စကရဲ့တင်ကြဲချန်နယ်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဆီယမကတော့ဒီချက်သက်နယ်ပါဆီယမကဒီနေ့တာဝသမီးတို့ကို grateful တိတ်ပံပါတာရဲ့အခန်းဒီအပင်များကိုအုပ်စုခွဲခြားခြင်းဆိုတဲ့သင်ခန်းစာလေးကိုတင်ပြပေးမှာပါဒါဆိုရင်ဒီနေ့သင်ခန်းစာမှာဆီယမတို့အပင်တွေကိုအုပ်စုဘယ်လိုခွဲခြားမလဲဆိုတာကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်เนาะဒီနေ့ဆီယမောက်လေ့လာမယ့်အပင်အခန်းမှာဆိုရင်အခန်း1အပင်အုပ်စုများနဲ့အစိမအပင်ပေါက်ချင်းဆိုတဲ့သင်ခန်းစာလေးဖြစ်ပါတယ်ဒီသင်ခန်းစာခေါင်းစဉ်အောက်မှာဆိုရင်ခေါင်းစဉ်ခွဲလေးနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီခေါင်းစဉ်ခွဲလေးနှစ်ခုတည်းကပထမတစ်ခုဖြစ်တဲ့အပင်များကိုအုပ်စုခွဲခြားခြင်းဆိုရဲခေါင်းစဉ်လေးကိုဆီယမန်ကဒီနေ့ခလေးတို့နဲ့အတူတူဆွေးနွေးသွားမယ်နော်ဒါဆိုရင်ဆီယမန်အတောက်သမီးတို့ကိုမေကွန်းလေးအနေငယ်မေးကြည့်မယ်နော်ခလေးတို့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဘယ်လိုအပင်မျိုးကိုတွေ့ဘူးကြသလဲစဉ်းစားကြည့်ရအောင်ဟုတ်ပါပြီတအားသမီးရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဒါအပင်တွေအများကြီးပဲပေါ့နော်အပင်မျိုးစုံတွေ့ဘူးမှာပေါ့ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်နောက်ထပ်မေးခွန်းလေးဆီမဆက်မေးကြည့်မယ်အဲ့တော့အပင်တွေမှာရှိတဲ့ဒါအရွက်တွေပေါ့နော်အရွက်တွေရဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တွေကဘယ်လိုမျိုးတွေရှိတတ်ကြသလဲစဉ်းစားကြည့်ပါအောင်ကွယ်ကဲဟုတ်ပြီအဲ့တော့အရွက်တွေရဲ့ပုံစံတွေကမတူညီကြဘူးဒါချွန်ချွန်လေးတွေအတွန်းတွန်းလေးတွေမျိုးစုံပေါ့နော်ရှိကြတယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်နောက်ထပ်မေးခွန်းလေးကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်အဲ့တော့အပင်နေရဲ့အင်္ဂါစိတ်ပိုင်းတွေပေါ့ကလေးတို့ရေအဲ့တော့အပင်နေမှာဆိုရင်ဘယ်လိုအင်္ဂါစိတ်ပိုင်းတွေရှိသလဲဘယ်အင်္ဂါစိတ်ပိုင်းတွေပါဝင်လဲဆိုတာကိုစဉ်းစားကြည့်ရအောင်နော်ဟုတ်ပြီစဉ်းစားပြီးွားပြီเนาะဒါဆိုရင်ဆီယမောက်သင်ခန်းစာလေးကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်ရအောင်အဲ့တော့ကလေးတို့ရေဆီယမသိချင်တဲ့နောက်ထပ်မေးခွန်းလေးကတော့ဒါကလေးတို့ကဒါအပင်တွေကိုပေါ့เนาะဘယ်လိုအုပ်စုခွဲခြားနိုင်မယ်လို့ထင်လဲဆီယမတို့အပင်တွေကိုအုပ်စုခွဲမယ်ဘယ်အချက်တွေကိုလေ့လာပြီးတော့ခွဲခြားကြမလဲဆီယမောက်ပြောပြပါအောင်ကွယ်ပါပြီဒါဆိုရင်ဆီယမတို့အပင်တွေကိုဘယ်လိုအုပ်စုခွဲခြားနိုင်လဲဆိုတာကိုတာအုပ်သမီးကိုတွေးထားတာနဲ့ဒီသင်ခန်းစာမှာပါဝင်တဲ့အချက်တွေနဲ့တူမတူကိုလေ့လာကြည့်ရအောင်เนาะအဲ့တော့အပင်တစ်ပင်မှာဆိုရင်သူ့ရဲ့အင်္ဂါအစိတ်ပိုင်းတွေကဘာတွေဖြစ်မလဲဟုတ်တယ်အရွက်တွေပါမှာပေါ့เนาะအဲ့တော့သိရွက်တွေပါမှာပေါ့ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ဒီပုံထဲမှာဘာတွေ့လဲဟုတ်တယ်သိရွက်လေးတွေသိရွက်လေးတွေကတာအုပ်သမီးကိုရေတစ်ခုနဲ့တစ်ခုတူညီကြလားအရောင်တွေပုံသဏ္ဍာန်တွေအရွယ်စားတွေတူကြလားဟုတ်တယ်မတူညီကြဘူးเนาะအဲ့တော့တိရွက်ပြီးွားရင်ဒါအပင်မှာဆိုရင်နောက်ထပ်အစိတ်ပိုင်းကဘာဖြစ်မလဲဟမ်ဟုတ်တယ်အပွင့်เนาะအပွင့်လေးတွေအဲ့တော့ပန်းပွင့်တွေကတော့ဒါပုံသဏ္ဍာန်တွေအရွယ်စားတွေအယောင်တွေတူညီကြလားဟုတ်တယ်မတူညီကြဘူးเนาะဒါဆိုရင်အပင်တစ်ပင်မှာဆိုရင်ဒါတိရွက်ရှိမယ်ပန်းပွင့်လေးရှိမယ်နောက်ထပ်ဘာရှိအောင်မလဲဟမ်ဟုတ်တယ်အသီးเนาะအသီးလေးတွေလည်းရှိမယ်အသီးတွေကလည်းဒါပုံသဏ္ဍာန်တွေအရွယ်စားတွေရောင်သွေးတွေမတူညီကြဘူးအဲ့တော့အပင်တွေကိုဆီယမားတို့သီးရွက်တွေပန်းပွင့်တွေအသီးတွေဆိုပြီးတော့ခွဲလိုက်ပြီဒါဆိုရင်နောက်ထပ်ဘယ်လိုပုံစံနဲ့အုပ်စုခွဲကြမလဲဆိုတာလေ့လာကြည့်မယ်เนาะကဲတော့အပင်တွေမှာဆိုရင်အရွက်တွေအပွင့်နဲ့အသီးတွေကဒါပုံသဏ္ဍာန်အရောင်အရွယ်စားတွေကမတူညီဘဲနဲ့အမျိုးမျိုးကခွဲပြားကြတယ်ဟုတ်လား
Oh, Bobby, you're a thou the middle of where the machine thing is in the gap, Harry Bjordale is a mouth of Yabao. How did the Noro, as you are a puine, a tea mu mu go to yare, a pin will lemu mu she, a pin we go also blue quemelade, clear ye, a pin ego siamar also blue quetam. Oh, Bobby, that's who ye, siamanga thou the middle go long and leave me, no, or the long and demaso ye, a bit hard at Chella Leo, siamago papiabao. เด้อเราไปนี่มาส่วนยี่มีที่ใส่ใบนี่ปาชีเลยไปได้ไปมาอ่ะไปยังไงใส่ใบมาชีไม่ชีกูเลยลาบีโอเสียมาพี่ไปบ้าเลยเราที่ติงงานสาลีตัวเต้าจะมีด้วยอ่ะแต่เป็นภาษาอีสานแม่นานนี่กูจีอ่ะไหมเนาะเราสามแม่นานนี่มาส่วนยี่ลงเงี้ยจีไม่งงเลยเนี่ยดูเคลียร์กูดีแบบมาแต่ปงลีดีไปทานเลยเอาไปเนาะเราปงลีดีกูเสียมาเนี่ยดูยินเลยลาจีอ่ะเอาแค่เคลียร์ยี่ปงลีอ่ะบ้าปงลีเลย เอาเจ๊แค่ยังจีเนาะเราแค่จีเมื่อเราเอาตัวมีรู้เองมาสิล่ะเอาล่ะเราใส่ท่าเรื่อยๆสิเดี๋ยวรู้มาใส่ท่าเรื่อยๆสิมาบ่เนาะเราเอาตัวมีรู้ใส่จีรู้ยังเนาะเอ้ยมาแต่มีบาร์เรก้าแค่จีดีเดียวเวลาเรื่อยๆเอาตัวมีรู้ก็แควบีรู้อะไรแค่จีดีสิเลี้ยวอยู่บีรู้แต่มีรู้จะก้าวเนี่ยนี่อะไรมาช้าใส่ละมีรู้จะก้าวเนี่ยสุราก็มีจีมาไม่ตรายเลยมาสิเดียวใช่ไหมอะไรฮะสิเลี้ยวช้าไปใส่แค่จีเป็นเนี่ยถ้าเป
Okay, strawberry binga, eat it, eat anima powder. Clear strawberry di chila. Maula, siamane di duveno, siamale, strawberry di chite. How be that so in other bongia? Get a babble lily. How dear, jow cat, di jow cat being legal, clear me mujala. Eh, ho, babi, a jow cat being lega, that ye she and yai male powder, be a dat don't, jow tony. Oh, de jare de ma di jow cat lega, about bow miano, a jow cat being not a bingo jia out. She more, and a she more walk a little tribula. I hope Babi, or ye moga, a bonded and lee, Mimusiano, or ye moga, a pin lena, ima, pin lerima, a beer, two brevono. Oh, gum with a decalilis, who put the lemon, or ye mori go gang and a matlans of your terrazare. A rocklido gas, yamacupia hare, canchin bean, strawberry bean, chow cap bean, ye mobin igulilla vido, and now my bitare, siagua lugiano. A diziago leo pibi amaba, a diziago with people dread, out of the mirror salmon and nemavishino. Get us so in, siamago, diziago, my barre, disa lady with papia bangue. How dare a pin a me, pansy, a joy, a point at the. Or Kaliruga she, my little get a bong leave on Emma, that a pin me, or yame, a ribe masuin, a me she la, she desuin, she lo yame, machibusuin, machi. A pansy, pansy masuin, a ribe ma pansy bala, she desuin, she de, machibusuin, machi lo yame. Renout Janet, a joy, a point at the day, a dime, a she desuin, she, machibusuin, machi lo yame. I'll be not asking Siamanga, but a malone, eh? I've been eight bingo, Siamma, Lubiamino, or I've been eight bingo, Siamanga, Jimmo. A ye mobby, Jimmo be master in Calero ye, a mishila. Eh, ho dabo, ye mobby ma and ye, she de, that's so in she loop ye lavy. Or ye mobby my binzi or she la. Ho dabo, ye mobby my binzi le, she de, I'll be not a year ago. Eh, ho de, a year le, she de, that's so in Calero ye, a bingo she la.
ဟုတ်တာပေါ့ရေမောပြီးမှအပင်ရှိတယ်ပင်စီရှိတယ်အရွက်ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အပွင့်တော့မရှိဘူးဒါကြောင့်မို့လို့မရှိလို့ဖြေမယ်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ရေမောပြီးမှအသီးရောရှိသလားအဲဟုတ်တယ်အပွင့်ရှိမှအပွင့်မရှိမှတော့အသီးကလည်းမရှိဘူးပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ကဲဒါဆိုရင်နံပါတ်2ကြည့်အောင်နံပါတ်1မှာဒါကြံတဲ့အပင်လေးတွေကိုခလေးတို့ကိုယ်တိုင်းစဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်ပေးရမှာပါ။ဒါဆိုရင်တောက်သမီးတို့က1 3 4ကိုခလေးတို့ရဲ့ဖတ်စာအုပ်ထဲမှာပဲဖြည့်ပေးပါအောင်နော်။ဆရာမကအချိန်နှင်းငယ်လေးစောင့်နေမယ ပြီးွားပြီလားကလေးတို့ရေဟုတ်ပါပြီဒါဆိုရင်ဆ iam မနဲ့အတူတူအပြေတိုက်ကြည့်အောင်နော်ဆ iam ကဒီမှာဒုတိယမှာခရမ်းကျင်ပင်လို့ထည့်ထားတယ်အဲ့တော့ခရမ်းကျင်ပင်ကအမြင့်ရှိလားဟုတ်တယ်ရှိတယ်ပင်စီကောဟုတ်တာပေါ့ရှိတယ်အရွက်ကောဟမ်ဟုတ်တယ်ရှိတယ်ဒါဆိုရင်ကလေးတို့ရေနောက်မှကျန်တဲ့အပွင့်နဲ့အသီးရောရှိလားဟုတ်တယ်ခရမ်းကျင်ပင်မှာအပွင့်လည်းရှိတယ်အသီးလည်းရှိရယ်နော်ဒါကြောင့်မို့ဆ iam တို့ဟင်းချက်တဲ့အခါမှာခရမ်းကျင်သီးတွေရတာပေါ့နော်ဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့နံပါတ်3ကိုကြည့်ရအောင်နံပါတ်3မှာဆီယမစတော်ဘယ်ရီပင်းလို့ထည့်ထားတယ်အဲ့တော့စတော်ဘယ်ရီပင်းမှာအမြင့်ရှိသလားဟုတ်တယ်စတော်ဘယ်ရီပင်းမှာအမြင့်ရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်ပင်စီကောဟမ်ဟုတ်တယ်ပင်စီလည်းရှိတယ်ကလေးတို့ရေစတော်ဘယ်ရီမှာဆိုရင်အရွက်ကောရှိသလားဟုတ်တယ်အရွက်လည်းရှိတယ်အပွင့်ကောဟုတ်တာပေါ့အဲ့တော့အပွင့်လေးတွေရှိတယ်အပွင့်ငါရင်တစင်အသီးလေးတွေတီးရဆိုတော့အသီးလည်းရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုရင်နောက်ဆုံးကြံတဲ့အပင်လေးကဘာကြံဘာပင်လဲဟုတ်တယ်ကြောက်ခတ်အဲ့တော့ကြောက်ခတ်မှာအမြင့်ရှိသလားရှိတယ်ပင်စီကောဟုတ်တယ်ပင်စီလည်းရှိတယ်ပြီးတော့အရွက်ကောကလေးတို့ရေဟုတ်တယ်အရွက်လည်းရှိတယ်ဒါဆိုရင်ကြောက်ခတ်မှာဒါအပွင့်နဲ့အသီးကောရှိသလားဟုတ်တယ်နော်ကြောက်ခတ်ကဒါသူကအရွက်ပဲရှိတဲ့အတွက်အပွင့်ရည်အသီးရည်မှာမရှိဘူးဒါကြောင့်မို့လို့ဆ iam မတို့ကမရှိဆိုပြီးတော့ဖြေရမယ်ဒါဆိုရင်ကလေးတို့ဖြေတာကနေဆ iam နဲ့အဖြေမှန်ရဲ့လားဟုတ်ပါပြီဒါဆိုရင်မှန်နေဆိုရင်ဆ iam ကဒီစရားကိုကြည့်ပြီးတော့ကလေးတို့လိလာတွေ့ရှိတဲ့အချက်လေးတွေနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့မေးခွန်းလေးမေးကြည့်မယ်နော်အဲ့တော့ကာကြီးမှာဆိုရင်အပင်များမိတို့ကွဲပြားကြတဲ့နည်းတဲ့တွေ့ရှိချက်များကိုရေးပါ
Orang keliru ka, tahu tu mungkin ye sahut he mada. Apa ini ka, belu kau biasa lah le. Bayar cah di tu sih le suraku sahut ma cahy biar me no. Orang aku mih ye debu, aku siapa aku, ah, mekung kahwin le upah biar bau. Okay, kahwin le ka, apa ini aku, mih tu asuh kau nain dani. Orang keliru ka, adem a, tahu tu mungkin lautan siapa le uti me, aku masih le, kaji ne kahwin mekung le dego. Tiada senarai biar tu sih jeli dego, pih biar bau no. Siapa cina ni sahut me no. Kau hobi keliru ya bila bila, hobi bila dah so insya malu, nautas lain lojia. Lojia mas, siapa tahu tu milo go longan ni apa ni, dah apa ni aku belu asu kue mele, belu kue biasa ni le, rapong ni biasa hari, hari pong ni go cibi do asu kue cia, no, tahu tu milo kata, tadi ada masu ini, dah apa ni pada bila, dah mian tinggal, no, amusari, apa amusari, tapi amusar great dua masu ini, tapi amusari. Nuebin musa ni, cawmin musa ni, tengke bila bisuro, aku grateful masuk ni. Tapi ni kan, belu, mika tu osu kue biasa tu ni sura, cawe bongli di cibi lo osu di kue cia. Aro di mana pertama tu bonga babi ni le? Oke, payne no, payne mimi mula. Oh babi, aro payne mimi ane siapa lo badi oya le? Oke, payne di oya, no payne di. Hau biru masuk ni dah ye ni le, ye ni aku keliru ye, belum ni ada mah ye ni le, tu emian le. Hau deh, dah ye le siapa ni ada no, ah, teman dulu ni, kencing ni ada mah dah ye ni le, jalan ye ni. Hau biru masuk ni di apa bung leh ojibah, oh di bung ni mah balai. Eh, hau deh, zaba ni siapa lu bayar le. Okay, no, sebahagian ni siapa ru, senjabari ya, no, senjabari, hok babi. Erok liru ye, di bong liru dia awal, dahliya babi ni le. Okay, tinshu bin, no, erok bini bin, ye ni, sebabi, tinshu bin, hok bini nauta bong liru dia awal. Erok, di masa ni hok babi bin ni le. Okay, jauhkan, no, siapa biar biar ke jauhkan bin ni. Kedagaro, dah jaga, di masa jaga dah. Apa yang mungkin itu yang lebih, no, cahaya yang lebih biar hara apa? Cahaya lebih ni kata awak tu bermakna tu imian le. Okay, cahaya lebih ni kata jangan ni masih ya, no, jadi sih ni ada jangan ni dia mah cahaya cahaya lebih ni kata apa yang dah bono? Hobi kita agak orang tikhwa, tikhwa ko keliru tu bula.
Hau babi. Rata kuah kalau tahu demi utara memang ada rumah bono. Tapi kuah ini la la bapa tapi kuah ini yang tuh isunai. Miaji no. Tapi kuah kara tapi pemak kapir oleh sayur yang dulu. Cili ini tuh orang ini cari oleh sayur leh yang hau babi. Tapi kalau jemo jemo ka. Tapi keliru beni hari macam tu boleh dia jemo ni dia. Hau je dah penleri. Kanser di masih ya, no. Tapi cuma ngali di mui dek mui dah kelili so budi lagi me. Orang ngali liu lang so biarli si moli di terada. Hobi no. Tapi so ini siapa orang guh pungsi pung mo no pungsi pung li laji ame. Adi lo, siapa di bawah biar hari pungsi pung li labi yo tau demi juga di siapa pihbi ama bo no. Orang di tengah salung yang ni ka keliru ya pasau sambil nato masih ya, no. Orang sambil nato muda demi juga cime cibi wahin siapa ni guh li lagi di pung li di cime di yo pung li di cibi wahin di masih. Orang pampuin ni apa? Pampuin doa binga di sana pihbi ni pih mana? Siapa pihbi? Pampuin doa binga pihbi ni le. Pampuin ni apa binga pihbi ni le suraku keliru ka di cacing na biro siapa pihbi no. Sama soin limau sih, mana ten ni tahun le. Orang keliru di bawah ni mah, tapi pampuin doa binga benar bing si dah le. Pampuin ni binga benar bing si le suraku di cacing na biro pihbi bau no. Siapa cai neng le sah ni mana? Keliru ye bila bila, hau babi. Ero siapa mana itu tu pi dia dia ang ke. Ero tahu tu milih apa pun kena bima tu. Be ni gua terale, be ni le. Hau babi dah so ye bima pun ni bima gua keliru gua babi ni gua terale. Hobi dah so ini siapa mana ada dua pihak itu ya awak no? Okay, elok siapa kata di mana? Pampuin doa bima so ini pinai bini, sebab bini jah bini terkua, lah pampuin doa bini, pampuin doa bini kalau ini tenshu jauh ke ini malu pihak suraku pihak ni, ratau tu mungkin siapa mana dua ya lah. Abahwi keliru atau lagi dah no, ke dah so ini siapa orang lengan ni le lebih wahwi, lengan ni le lebih wahwi no, abahwi dah so ini sebab yang lagi awal. Lengan tu masih ye sali usia mau pergi apa oh.
Okay, lengan tonga, ti pawincin si be miadi, midi be osurui pawin the knee. Si be miago lila yue, twishi yadi lakana miago jiba. Arocalito ye, lengan doma, thou the miria pawincin ma, a twishi yare a peniga, a pepe osuma bawin ale. Pepe osu lesro, akasia uti mesuin, a pampuine a be osuma barala, pampuine a be osuma baralas rau, calido gas in ayame. Ari penigo lila bio, twishi yare lakanaro jiame. Kalero Dima, Ziagua lipitano, or a thou the middle eight by winds and mashi a penny ujime, umas in the yapi. The yapi metabar, the yapinga, da baby osuma barale, or a baby mimas yamaru at the yapin ujilime, or bamboo no a bin suin, bamboo ne biniama, the yapin ujime, or Pabillo thou the mu a bamboo ne binotinale, lila dushi ya, patinale. Tasuin, siamana muna bobiai, the yapinga, bamboo ne bin pite. The yabima, lila digita jasama baduile, the yadi dide, how to know, or the yadi dide. Pio bambuine, no, hobby not, the yabani buine, the yadi dide, lila digita ya. Hobby da so in outer a penny maso in all clear to yare, a pennya, baby ni shilis rago, the chasin abido, pibi bangue. Clearly, if you are villa, oh, Bobby, Tasso is your mouse up your dollar yarn, no? Gedima, Peshu G. and Sani Bomiare, Bone Lady got clearly, Bobby Bone Lady beat her alley. How dare the baby? Be doggo?
ဟောကျင်းနင်းစီဝါကဲနောက်ဆုံးပါပင်လေပေးပင်เนาะပေးပင်เนี่ยအဲ့ဆိုပေပင်နင်းစီပင်ဝါနဲ့ပေးပင်တို့ဖြစ်တယ်အဲ့တော့တအားသမီးတို့ရေဆီယမကိုလေးဒီအောက်ကစာပိုင်လေးကိုခလေးတို့ရဲ့ဖတ်စာကိုကြည့်ပြီးပဲဖြစ်ဖြစ်ဆီယမစကရင်ကြည့်ပြီးပဲဖြစ်ဖြစ်ဆီယမကိုဖတ်ပြပါအောင်เนาะကျွန်မအချိန်နှင်းကလေးစောင့်ပြီးနားထောင်နေမယ်เนาะ ဟဲဟုတ်ပါပြီအဲ့တော့ဆီယမကပြန်ဖက်ပြမယ်ပန်းမွင့်တွေကတဲ့ပုံသဏ္ဍာန်တွေအရွယ်စားတွေအရောင်မျိုးမျိုးကမတူဘဲနဲ့ကွဲပြားကြတယ်ဟုတ်တယ်နော်ပန်းမွင့်တွေမှာဆိုရင်ဒါပုံသဏ္ဍာန်ဆိုတော့ဒါအကြီးသေးတွေအချွန်တွေအထက်တွေအတွန့်တွေမတူကြဘူးအရွယ်စားတွေသေးတာတွေရှည်တာတွေပိန်တာတွေမတူကြဘူးပြီးတော့အရောင်တွေအမျိုးမျိုးကလည်းကွဲပြားကြတယ်အဲ့တော့အချို့ပန်းမွင့်တွေအချို့ပန်းမွင့်တ
nak yang muda bani sih de. Adi bani masuk ini, yang nanti tu beri asyik lini, sih de adua, anak mewu le sih nai de. Bini ka, jadi lai bani pun tinggal de, kau biar jare de. Kehau la, kau dah bono. Bini, siamaru grateful ni masa masuk ini, nak bani ma, bani mewu sini senang lai jadi surat tahu tu mewu tinggal me. Adi tinggal kama, dah siamaru nanya masuk ini, jadi lai bono tu ye jadi lai pun bani de kalle sih de. Adi lupa, apa ni kalle? Jadi elai, tapi mungkin jadi ni kalle. Kau biar di benga, di jadi mah, bampu ini. Nau di tercari benga jalan, nau jadi mah, tapi bampu ini solo, bampu mungkin jadi ni kalle. Madu benga, kau biar jalan. Rasbih bini, nizi bini. Rasbih bini, nizi bini kalle. Tapi pinchu bano. Rasbih bini, nizi bini lupa. Tapi cuchu bini kalle. Acah itu dua mah, bampu ini nai. Bampu ini solo, rasbih bini soin. Tapi tu pun jenis ni nai, kau biar pun ada bini. Nizi le lupa. Pupu awi pun lara, kalau tu pun cina cima, tu pun pun naik dole dah wahmin pebi ni, wahmin pebi ni jaro le, dah pebi apa no, wahmin ni pebi ni tu pebi ni jaro, dah ni pau mian so cabi mah betul wah, pampun lah, dah sama lu siapa orang dah yang so wahmin ni pebi ni masuk pampun ni, betul ibu no, kalau tu ni pau mian so cabi do mah, pampun naik ni sura cegu siapa lu lihat tu siapa le. Hello, di masih ada bank lirik di Cibaung, apa bank lirik pilih mana? Okay, jawab, kau yang bank, berjawab, tersab, no, okay, babi, dah soin tahu tak video ka, perlu bank lirik kau pilih mula. Okay, dah cukup lirik, so dah jawab, pilih mula, kau yang bank, berjawab, tersab, kau pilih mula, no, okay, babi. Ara keliru ye. Ara di awal masih ye sabai libo no. Sabai libo tau tu milih wasiam mau apa biar bangun kue. Okay, bambu ini. Bambu ini kau siapa lu kata bambu ini tepung jin mana? Umar soin caban ini kau yang ban tepung jin ni. Caban sulai caban tepung ini, kau yang ban sulai kau yang ban tepung ini. Air tepung ini, dah mahu hong ini.
Tilo mew bono, but our ban low, ban with myazi, bowing at the lady. Tamawa matis saban. Hello, ban with myazi, bowing a banny, myazi, she, you know, or a babani, she may. Oh, dear, the same banny, you know, ban winny, at the kind of a myazi, bwin a banny bono, or a ban wing a myari bowing a bank, I eat bono, Ubama, but our ban, the saban, pile, do yare. အဲ့တော့ပန်းမွင့်နေမှာဆိုရင်အပင်နေရမျိုးပွားနိုင်တဲ့အစိပ်ပိုင်းဖြစ်ရေးပါတယ်အဲ့တော့ပန်းမွင့်နေကပန်းမွင့်များသည်အပင်များ၏မျိုးပွားနိုင်တာအဲ့တော့တပင်တပင်မှာပန်းပွင့်ပွင့်နေအဲ့ဒီပန်းမွင့်ကတဆင်းအဲ့တချို့ပန်းမွင့်အသီးသီးနိုင်တဲ့ပန်းမွင့်ဆိုရင်တီးရေပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကအပင်ကနေမျိုးပွားနိုင်တဲ့အစိပ်ပိုင်းအဖြစ်လဲအရေးပါတယ်တဲ့ပန်းပွင့်နိုင်တဲ့အပင်နေမှာဆိုရင်
kahani terpah, piamiro, apa yang paula lah. Piawan keliru itu miopua dulu bahve. Siamaro siapa piaga dulu bah, kencing bin ngapain lipun eh, titi de, eri tigo siamaro aju kulai de, kubiro adi de ma barai asi, asi gumi ma caca lain, eri asi kahani apa yang titi li paula lah. Dah le, apa yang masuknya dah miopua ni ne asi bahin terkupi de surago, siamaro lila tu siare, hobi no. Hobi, dah so di masa yang keliru bila lah, jauh spool, tissue, komne, asy ni ribon, no, aro, di awal masih esali utang untuk mula pergi abah. Okay, bambu ini ni apa ni bukan? Sebab mah bambu ini apa ni kan? Tapi mah lila bila bisro aku bambu ini apa ni? Jauh ke deh, fan ini hemori bukan? Kau ni spori bukan? Hemori, adi apa ni kan? Tapi bambu ini apa ni kan? Spore egg mah, spore ni, biasa sahing kan? Kau mah, asalnya terlalu bising pih, apa ni mah pih bukan mah dia? Bambu ini apa ni? Jadi spore egg sura, tapi spore ni. Yuzi sao inga bo no, yuzi sao inga kong. Di lu se li di ga ni da se. Di ma su yin di bin su yin. Di se li di ga da se bian mi do da. A bian di di pi bo la re. Ero tin shu bin ma su yin. A di ni du di kong. Da go se mao kong lu kwa di lu bong zan li. Kong. Ero li di ma. A da su yin da chao ka bo no. Chao ka ya di ao ti ma. A lu miu li shi. Spo li di bo no. A ra li di ga da se. Da bian bao da bo. A di lu ba da tin shu bin ma su yin di ma. Kong sura asyik lidi mana, ada asyik lidi kalle, tapi miopua ni asyik bayi mahpasi de. Kalau cakap ini ye, asyik awamnya apa masukin, sama miazong dispole itu ya. Kalau tahu tu miru kalle, kalau lain tua lah pipi, di lomio cakap ini itu masukin, ay cakap ye, aku jijik lah di lomio spole isi. Kalau spole kalle dah apinti de pola de, kalau tisu pun masukin de, tu ye apin kain mahwa di lomio, tak kong lidi tu ye, no kong lidi tu ye. Ada arigani tu sih, dah apa ini dia kah miupuan ini. Abi no, ada sahaja yang mata atau miru ni ne pakai marga. Ada kalau jadinya dah ibu no, keliru arah cima. Sahaja yang mawe pih pih, sahau sahni mawe pih pih ibu no, tahu tu miru nisa yang ni hari ma. Tuda jadinya ibu no, tuda jadinya dah ibu de apa ini yang acangu. Keliru ko siapa buat dua sebulan ni ma. Ada keliru ko ini papi arah ibu no, tahu tu miru kah arah cima, pelu ya barai.
Hello, tahu tu milo siapa kan aku? Tapi pun ini apa masukin le? Belum jumpa ni le. Pemah pun ini apa ni kan le? Belum jumpa ni le sura aku siapa gaya buat ni. Kalau tahu tu milo ni le, berapa tiga siapa siapa gaya hati buat ni le? Hello, Bobby. Hello, my dad. I'm your brother, Lou. I'm getting ready to go to the airport. I'm going to be busy. Aiyah, apun ne, adi mewujud tu yare, acho peni ma, apun sihde, tapi me acho ga ma punu, apun apun sihbu, ratah sihu peni cakap peni ma, paham punu, paham punu osude ma pawane, hola, eh, hobi, ero peni bin, kencing bin, cakap peni ga, paham punu osude ma pare, paham punu go, paham punu peni ma tu yare, paham punu peni ma apun sihbu. Hobi no, dah suai di cah dekuk keliru ni net tiwa bila. Hobi dolai dah. Siapa ro ni cholly jangan liu jiao no. No dah tu miru gaji ma beda re ni cholly gu papiya bau ngue. Okay, apa yang aku pampuin doa bini, pampuin doa bini huye, asu nasu kerja nanti. Pampuin nanti doa bini asu tu, pampuin nanti apa yang pawai di, bini bini kencing bini, cah bini, sebab bini sahdi bini di, pampuin doa bini pijadi. Pampuin nanti doa bini asu tu, pampuin di apa yang pawai di, tinju bini, cakap bini, ye ni. Yang ini mian, yang mau ini mian di, pemain pun dah bermain pecah di. Kalau kita ini cakap, di cari lila haya mana, rupanya pemain ini apa masukin, pemain pun ini apa yang suruh, osu siapa orang nak suruh kerja ini, rupanya pemain ini apa yang osu masukin, you know, bapa awal le. Okay, pemain ini apa ini bawa ini, upama, jadi pemain ini kencing ini, jam ini, sebab ini bono, sahre, pemain ini apa ini pecah le, rupanya pemain ini apa ini suruh, bapa ini pecah le. Okay, cakap ye mau tinju, no, yang ni dia sahre beri kita, tapi apa pun ada beri surah aku, keliru ka, madaya mana? Tahu ini, tahu demi lo ye, apa sahaja masuk ini, jangan lihat siapa le, lihat jangan cuma masuk ini, beri mian aku, beri cakap mudi biro, aku suka jangan nalar le, nama ni ka, betul le siapa, luar je sebaya ni aku, keliru ka, siapa apa, aku tak lihat jangan lihat siapa. Anak tu lagi ni kan, mereka ni macam tu, kita pergi apa? Oh,
ဟုတ်တယ်အပင်အုပ်စုများတွင်ပေါ်ပြထားသောအပင်ဤအစိပ်ပိုင်းများရှိမှတ်ရှိကိုနိုင်ရှင်ကြရမယ်ကလေးတို့ကဇာကွက်ကိုကြည့်မယ်အပင်မှာပန်းမွင့်တဲ့အပင်နေသောသူတို့ထင်တဲ့အပင်လေးတွေကိုတရားစဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်ပေးရမှာပါအဲ့တော့ဒီလေ့ကျင့်ခန်းတစ်ခုကိုကလေးတို့ကိုယ်တိုင်တရားစဉ်းစားပြီးတော့ဖြည့်ပေးရမယ်နော်အဲ့တော့အားတဲ့အချိန်မှာဒီလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကိုယ်တိုင်ပြုလုပ်ကြည
ဟုတ်တယ်မတူညီကြဘူးเนาะအဲ့တော့တေးရွယ်တေးရွယ်ပြီးွားရင်ဒါအပင်ပေးဟုတ်ပါပြီဒါဆိုရင်ဆရာမနဲ့အတူတူအပြေတိုက်ကြည့်အောင်เนาะဆရာမတင်ငန်းစာလေးတင်ငန်းလို့လုပ်ပြီးွားလို့အားတဲ့အချိန်ဒီမှာဒါတော့သမီးတို့ရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိတဲ့အပင်တွေကိုပေါ့เนาะလှပတဲ့ပကြီးလေးတွေရေးဆွဲကြည့်ပါအောင်เนาะပြီးွားရင်အရောင်ထွက်လာလေးချက်ကြည့်လို့ရတယ်เนาะဒါဆိုရင်ဒီနေ့ဆရာမတင်တ